Questi in sette partite hanno fatto 4 punti, c'è tutte le carte in regola per perdere l'amorosamento anche oggi, fai a me C'è uno un segno da tanto tempo per caso Ma tipo tutti gli attaccanti loro Ecco, allora Ma chi ti trovi? Ma guarda, ma l'abbonamento al Sene vi costa meno Di sicuro Ma scusa, oggi che giorno è? Di squalificare Ci fanno abituare, vedi? Eh, è una cosa Sì, ma con calma, ma perché si deve già al lancione? Oh, vai! No, sì! Sì! Forza, andiamo Faro, vedi il faro L'assist anche se deviato Doppia cifra, 10 gol 10 gol il signor Dusan, è vero, è vero, è vero Oh, meno male c'è il click Grazie, numero 15 Meno male, gliel'hanno deviato anche a cazzo Però almeno gli è arrivato su tieni Bravo Dusan Oh, bravo Vai Vai Non tirare Non tirare Bravo No! Ma che cazzo fai? Ma come cazzo fai a vallati lì? Che giove con quegli altri? Ma come cazzo fanno a tirarlo fuori? Personalità A tecnica Ma non c'ha piedi Guarda, ma come si può tirare alto di lì? Potrebbe nevitare Tanto non nebbia Nebbia Se vince la Fiorentina ci sta a che nebbia Vai Andare Forza Via, dagliela Bravo Correre Corri Che palla di merda Corri Vai Che palla di merda anche questa C'è vento? Che palla di merda anche questa Tutto oggi l'ultima vittoria In campionato Sì No Sì Sì No Ma vaffanculo Aiuto Tra l'amoroso No Sì Vaffanculo Stava segnando Sasa Ma vaffanculo Vaffanculo No, ma chi è che l'ha colpita? Grande Vlaovic Vaffanculo Stava segnando Sasa Ma vaffanculo vai Ma da ma che parava ha fatto il portiere Vaffanculo No, cazzo se l'aveva presa Cazzo l'aveva presa Bene sai Bravo No Signor arbitro Bella Bravo No Sì Sì Vai Bravo Perca miseria Troppo No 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 Stiamo a armi eh Sta cominciando un po' I no a soffrire adesso Vienebbe fare il terzo Bravo Vai Oh Che cazzo Oh Ma che cazzo è successo Dusan Che ti ho detto Fa 20 go Ma domani ne vi ha Ma che ti ho detto Fa 20 go Ma che è successo Ma che go ha fatto Ma che go ha fatto Ma assist di Dragoschi Ma non ci vedo Assist di Dragoschi Ma non ci vedo Assist di Dragoschi Sì Vabbè Nemmeno la Playstation Tu fa nota di genere Oh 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 Ma che sei un Oh La pirata Eta Mirata Io alzo le mani Tanta roba Ti ho detto fa 20 go Questa Tanta roba Un attimo di fiducia Davvero Tanta roba Ma Che go ha fatto Signorati Signore Signori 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 della Serie A Che go ha fatto Signori di Youtube Che go ha fatto Dusan Che è successo Non ci è vero Niente da dire Oh A sto giro Niente da dire Ma che è successo Ma domani ne vi ha Davvero Perché non è possibile No Ma è logico È logico È logico Continuiamo a schiacciarci Prima o poi ce lo fanno Per forza E cazzo Ma è logico Ragazzi Cioè Nel senso Cioè Se tu ti chiudi E tu lo sai Tanto Cioè Io però Io Bono Veramente Ah sì Sveglia eh Però Niente Vabbè Continuiamo a farne girare palla Meno male Questo è scarso Mela merda Via eh Forza E che cazzo E finora Aveva girare così bene Dai Ma che palla E sto rilassamento Di sta minchia Tutte le volte No Oh Sveglia eh Molto pericoloso Guarda va Mamma mia Meno male Questo è scarso In culo Meno male Questo è scarso In culo Vaffanculo Guarda Ancora In prota Ma Io Che è successo Davvero Bravo Madonna ragazzi Bravo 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 Valentino Mamma mia Se passa Sta palla Però Tutte le partite Non è possibile E anche quando siamo In controllo della partita Bisogna soffrire A me delle merde Io mi sono anche un po' Rotto coglioni Tira Va a segnare No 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 Dentro di me volevo segnasse Ma dentro di me volevo anche Che non segnasse Quello di là Chi lo manco Marco io Bravissimo Grande Valentino Anche in difesa Grandissimo Donna Franco Alto Corre Vai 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 Una strozzata Vai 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 È tua Segna Occhio Il faro Il faro Con il cucchiaino Grande Frank Grande Rive Il faro Con il cucchiaino Il faro Con il cucchiaino Bella palla di Frank Mi hanno distrutto Venuti Me l'hanno ammazzato Che bella partita Di Eseric Che bella partita Di Eseric E se Eseric Fa il cucchiaio Il primo assist È il suo Il secondo Oasi Perché se ne entrava Nella palla di testa Di Aser E segnerà su Il secondo assist E ora golla Quindi Comunque ha giato Una dignitosissima Partita Il Eseric Ma veramente bravo Veramente bravo Speriamo che Cesare Ha capito E questo ragazzo Va a lasciare In attacco Mezzala Non lo puoi far giocare Deve stare più vicino La punta Grande Frank Che palla Gli ha dato Esce Dusan Grazie Grazie Esce Dusan Grazie Almeno eviti Di fare altri gol Basta Borca Valera E Caglion E poi Chi esce Bravo Bravo Valentino Bravo Dusan Bravo Valentino Bravo Il mio pupillo Bravo Bella partita Sei fortissimo Sei fortissimo Non capiscono Un cazzo Quegli altri Non capisce Un cazzo Nessuno Sei fortissimo In realtà Sei fortissimo E che vuoi Sia una tripletta Di Mavvic Gli è Iseric Il più forte Della squadra Vaffanculo La strega Sostituisce Il numero 17 Giannual Con il numero 18 Fulon No Entra Maxi Oliveira Non ci vedo Entra Maxi Oliveira Davvero No No Ma esiste ancora Davvero Non ci voglio Credere Maxi Emiliano Oliveira Spagnolo Tenerentio Ma domani Nevi Non mi dà Passo A festeggiare La potenza In trecuna Vince A tenere 4 euro Così Vi No